Ndabasuhuje nitwa Itangishaka Emmanuel. Reka banze wumva ibi ngibi. We araje afashije bagomba gutembagaza ubutegetsi birabananiye bose bagiye wiwe bibereye Kigali baniyombare none byanse tukavuga tuti duhe niyombare yinjire igereza uburyo binjira kare abambere babagiye kurokugwa si imyaka 10 ubu 10 babatangwe kurekugwa ba Kiroho be ni bande bariyo nuko ntabibuka amazina harimo bariyo bameze imyaka 10 bagiye bageze kurekugwa kuko twari twavuze ko babarekuye twose twatwara mu namashinge tukabigisha karanga mutima igasaba soda n'abasivili twose tubigisha karanga mutima kaja mu bandi mu gipepe rari y'amanyagihugu. Ngiye kukubwira ko umunyamabanga mukuru w'ishyaka CNDD-FDD riri ku butegetsi mu Burundi Révérien Ndikuriyo yashimangiye ko Burundi rero budateze kubana neza n'u Rwanda nibyo tugiye kugarukaho. Hanyuma kandi ndakubwira ko M23 iri gushinja ingabo za leta gukoresha abandi bacancuro mu mirwano irimo kuvugwa. Hanyuma kandi hari ibimenyetso bigaragaza uruhare rwa Kanziga muri jenoside Ndikuriyo yatengushywe n'ubutabera bw'Ubufaransa niko yavuze. Hanyuma rero muze dutere agatebe twumva makuru. Umunyamabanga mukuru w'ishyaka CNDD-FDD riri ku butegetsi mu Burundi rero Révérien Ndikuriyo yashimangiye ko rero ngo Burundi budateze kubana neza n'u Rwanda mu gihe rero ngo butarahabwa abagerageje guhirika ubutegetsi bwa Pierre Nkurunziza hoze ayobora icyo gihugu muri 2015. Ndikuriyo rero yabigarutseho ubwo yari mu kiganiro n'itangazamakuru cyabereye mu ntara ya Butanyerera muri Boye kibanza rero ku ngingo zitandukanye zirimo ubukene bunoma mu Burundi, ibura ry'ibikomoka kuri peteroli ndetse n'itahuka ry'impunzi, gufungura imipaka bwafunze ndetse no kuzahura umubano n'u Rwanda. Bwo yabazwaga rero n'abanyamakuru kubijyanye n'igihe Uburundi bushobora gufungurira imipaka yabwo ibuhuza n'u Rwanda n'uburyo rero bwo kuzahura umubano w'impande zombi. Ndikuriyo yaranatsembye avuga ko igihugu cye kititeguye rwose kubana neza n'u Rwanda mu gihe rero ngo kidashyikirijwe abagerageje guhirika ubutegetsi bwa Nkurunziza Pierre muri 2015. Yavuze ko rero ngo u Rwanda ngo rugomba kudushyikiriza abagerageje gukora kudeta nirukomeza rero kwinangira ntabwo rero tuzasubira inyuma kubera ko abarundi bariyubaha kandi bakiyesha agaciro. Yisha abanyarwanda cyoca bigenda gute imigenderanire y'u Rwanda n'u Burundi ngo mbe hamwe bukanyisha abanyarwanda cyoca bigenda gute none umuntu akanyishije woca umwisemba sivyo jijo nyene yego umuntu akanyishije ntuca umwisemba. We araje afashije bagomba gutembagaza ubutegetsi birabananiye bose bagiye wiwe bibereye Kigali baniyombare none byanse tukavuga tuti duhe niyombare yinjire igereza uburyo binjira kare abambere babagiye kurokugwa si imyaka 10 ubu 10 babatangwe kurekugwa ba Kiroho be ni bande bariyo nuko ntabibuka amazina harimo bariyo bameze imyaka 10 bagiye bageze kurekugwa kuko twari twavuze ko babarekuye twose twatwara mu namashinge tukabigisha karanga mutima igasaba soda n'abasivili twose tubigisha karanga mutima kaja mu bandi mu gipepe rari y'amanyagihugu mugabo urubona bamwe baracari Kigali rero bakanyishije twende ntamwe tuzokwisemba iki gihugu yagikaravye abarundi n'abapepe baje bakaravye biyemera. Nari babwiye cyage twari mu Ngagara kuri permanence burya turaraba ni imyaka bugira kiragenda yega baniyo mbere barenze imyaka 55 yega bariko barakura yega misi nabonye ntibaza bakiri kwisi none umuntu ntakura baba duhaye sawa bapfiriyeyo sawa cebihera mugaba kiriho oya kwero bazobaduha batabaduhaye nabo ntibabaza ikintu na kimwe mu Burundi shati barabaduha canke bagapfirayo arabatinya gupfa ico macumbise ngo zakoze barandika utuntu ngo navuze baduhe baduhe naco baraba iyi myaka yose ni imyaka ingahe mbere 10 kombi kwire duhagaritse imipaka Samuragwa kubera umuvyeyi w'igihugu yavuze ngo nibugure imipaka akanya gatoya akajagari mwarabonye abantu bishwe bagira imimezo mu Rwanda kuza kwica abantu bacu ugize umutima mwiza barakumara turazibira
ntihagire rero uzane ibintu by'izanima muraja muri Tanzania mufata ubwato muji Zambia muje muri Kongo muriri indege mugende ku isi n'Ikigali muragena mu ndege ntaco muzaba mutwaye ntangorane mugabo mukaza muravuga ngo mwigirisha ikinya ngo urabona ngo mbega ngo ntimo byihoza amagara y'umuntu n'amazi azizika nibayore uraza abantu bacu mugatumba hariya muntu ze hariya mugatumba no mu ruhari kariya hose abantu bishwe mugoma dusore kuza turarira turaganduka ku bantu 100 ingahe ubushinganje bw'intore mu gihugu buza kuganduka turazibira nta mutima mwiza bafise niba ku mutima mwiza navuga ati inkozi z'ikibizanyo zose turaziboshe turazizanye murabe ko leta itavyiga mugabo ukiriko urarondera ufasha ngo leta itabara ngo uzofata ubutegetsi hama ngo ucuvuga ngo ugurura ngo bareke ngo ntaco ngo niyombare nibatangure bahere turafise liste niba bahera zoza twugurura canke nabo niba bakuremwo ntangorane Leta y'u Burundi yafunze imipaka muri Mutarama 2024 hari hashize rero igihe kitagera ku kwezi itangiye rero gushinja u Rwanda gufasha Leta itabara nyuma yaho rero igabye igitero muri zone Gatumba muri Bujumbura. Icyo gihe rero guverinoma y'u Rwanda yasubije ko rero ngo ibyatangajwe na Ndayishimiye atari ukuri kuko rero ngo nta hamwe u Rwanda ruhuriye n'umutwe wari wose w'i Burundi witwaje intwaro. Guverinoma y'u Rwanda yanagaragaje ko rero ngo idashobora kohereza u Burundi abagerageje gukuraho ubutegetsi bwa Nkurunziza kuko rero ngo iramutse bikoze yaba rwose yishe itegeko mpuzamahanga rirengera impunzi. Mubano w'u Rwanda n'u Burundi wajemo agatotsi muri 2015 ubwo rero hageragezwaga umugambi wo guhirika ubutegetsi bwa nyakwigendera Pierre Nkurunziza wayoboraga n'ubundi kira gihugu cy'abaturanyi. Leta y'u Burundi rero n'ubundi yafunze iyi mipaka hari hashize rero igihe kitagera ku kwezi itangiye gushinja u Rwanda gufasha Leta itabara nyuma y'uko rero igabye igitero muri zone Gatumba mu Bujumbura. Icyo gihe guverinoma y'u Rwanda yasubije ko rero ibyatangajwe na Ndayishimiye atari ukuri kuko rero nta na hamwe u Rwanda ruhuriye n'umutwe wari wo wose w'i Burundi witwaje intwaro. Guverinoma y'u Rwanda yanagaragaje ko idashobora kohereza u Burundi abagerageje gukuraho ubutegetsi bwa Nkurunziza kuko iramutse bikoze yaba yishe itegeko mpuzamahanga rirengera impunzi. Mubano w'u Rwanda n'u Burundi rero wajemo agatotsi mu 2015 ubwo rero ahageragezwaga umugambi wo guhirika ubutegetsi bwa nyakwigendera Pierre Nkurunziza. Iyi kudeta yari yobowe n'abasirikare barimo General Major Godfrey Niyombare yabaye rero mu gihe Nkurunziza yayoboraga u Burundi yari yagiye rero muri Tanzania mu nama y'abakuru b'ibihugu by'umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba. Tariki ya 15 Gicurasi 2015 abasirikare rero bari ku ruhande rwa Nkurunziza basubijeho ubutegetsi General Niyombare rero abasirikare abapolisi ndetse n'abanyepolitike bari bafatanyije muri iki gikorwa barahunga. Burundi rero buvuga ko ngo benshi muri bo bahise bahungira i Kigali. U Rwanda rero rugasabwa kohereza cyangwa se ko babohereza ngo bakurikiranwe n'ubutabera ariko urukerekana ko ngo byaba bihabanye n'amategeko mpuzamahanga agenga impunzi. Ati bamaze imyaka 10 yose rero ati iyo babohereza iyi myaka 10 baba bose baramaze kuvamo batagifunze. Kwa 10 Werurwe 2025 intumwa zikora mu bijyanye n'ubutasi bw'u Rwanda n'izo Burundi zahuriye mu ntara ya Kirundo ziganira rero ku bibazo by'umutekano byateje umwuka mubi mu mubano w'ibihugu byombi. Uyu muyobozi Révérien yakomeje rero anavuga ko ngo n'ubundi ngiyo babohereza bakabaye bararangije ibihano. Aravuga ati rero mpaka kugeza igihe bazapfira ubwo ngubwo nibwo umutekano uzongera kugaruka tukaba twakugurura imipaka. Hari hatangiye n'ibiganiro bihuza impande zombi rero ku buryo rero bwo kongera kuzahura umubano ariko byagiye bidindizwa n'uruhare rw'u Burundi bwakomeje gutsimbarara ku mvugo zishinja u Rwanda ndetse no kwibasira mu bihe bitandukanye. Ifungwa ry'imipaka rero rigira ingaruka ku rujya n'uruza ndetse n'abacuruzi n'ubucuruzi bukorwa hagati y'ibihugu byombi muri rusange. Nubwo rero ingingo yo gushinja u Rwanda gushaka gutera u Burundi ndetse no gusaba abagerageje kudeta arizo zishyirwa imbere n'u Burundi bya nyirarureshwa mu kuzahura umubano warwo n'u Rwanda, hari iteye impungenge bwirengageza kuba rero Burundi bucuditse n'umutwe wa FDLR bishobora rero gukoma mu nkokora izahuka ry'umubano w'ibihugu byombi. Hari ubuhamya rero bw'uko FDLR yagiye gutabara ubutegetsi bwa Nkurunziza bwo muri ubwo kudeta rero yapfubaga kandi ngo gukorana kw'impande zombi ntabwo byigeze bihagarara. Ubufatanye rero bwabo bwagiye rero ahagaragara bw'umutwe wa M23 weguraga intwaro mu burasirazuba bwa Kongo
aho ingabo z'u Burundi rero zakoranye bya hafi na FDLR mu kurwanya, ndetse n'ubu buracyakomeje muri teritwari ya Uvira. Hari n'abatangiye rero gutekereza ko mu gihe ibikorwa byo gusenya uwo mutwe washinzwe n'abasize bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda byatangira, abogize ngo bashobora guhungira rero mu Burundi, nk'uko rero umunyamakuru w'umurundi ukurikiranira hafi uruhare rw'u Burundi mu makimbirane yo mu karere Teddy Mazina aheruka kubigaragaza. Nta gitangaza kirimo rero ko intambara yo muri Uvira ibaye, batsinzwe bose rero nibaramuka batsinzwe bazajya i Burundi. Cyo nicyo kibazo rero cyihutirwa dufite. Uvira iri mu kamashu, nta handi rero bagomba kuzahungira. FDLR ni umutwe uteje ikibazo rero umutekano w'u Rwanda umaze imyaka 25 ugira uruhare mu mutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo. U Rwanda rukunze kugaragaza ko rero mu gihe uwo mutwe ugihari ngo ruzakomeza gushyiraho ingamba z'ubwirinzi. Hanyuma rero reka twihute tubabwire ko umutwe wa AFCM 23 urashinja uruhande rw'ingabo za leta gukoresha abacancuro b'abanyamahanga mu bitero byabaye ku cyumweru. Uvuga ko rero ngo bateye uduce dutuwe n'abaturage twa Kadasomwa n'inkengero zaho muri teritwari ya Karehe, ntara ya Kivu y'Epfo. Uruhande rero rw'igisirikare cya leta cya leta ya Kongo ntacyo rero ruravuga kuri ibi birego bya M23. BBC yabajije umuvugizi w'igisirikare kuri ibi birego byo gukoresha abacancuro, ntacyo arasubiza kugeza ubu. Mirwano hagati y'impande zombi rero yavuzwe ku wa gatandatu no ku cyumweru mu bice rero bitandukanye by'intara ya Kivu y'Epfo, aho rero amakuru atandukanye yemeza ko yatumye benshi rero bava mu byabo bagahunga. Mu itangazo Lawrence Kanyuka uvugira umutwe wa AFCM 23 yavuze ko ibitero rero byo ku cyumweru ikadasomwa byateye kubura ubuzima bw'abantu batari bake no guhunga ko abantu benshi rero bahunze. Ibisasu byaraswaga na za drone zitagira abapilote. Mu gihe gishize rero uruhande rwa leta rwakoresheje abacancuro b'i Burayi baje guhabwa inzira banyura mu Rwanda basubira iwabo nyuma yuko M23 ifashe umujyi wa Goma. Kanyuka ashinja abo bacancuro bashya ubwicanyi, avuga ko kuri iyi nshuro rero ngo batazataha mu mahoro, nta hantu bazigera baca, tuzabagota tuzabaryoza ibyo bari gukora. Igisirikare cy'u Rwanda nacyo girishinjwa rero gufasha umutwe wa M23 byo leta y'u Rwanda ihakana. Imirwano rero ikomeye kandi yavuzwe ku wa gatandatu muri teritwari ya Mwenga ya Kivu y'Epfo, naho rero yateye abantu benshi guhunga nuko bivugwa na radio ya RFI. Imirwano yo ku wa gatandatu rero kandi bivugwa ko ngo yatumye umutwe wa M23 fata agace k'imisozi miremire ka Rubumba kari mu ntera ya kilometero zigera kuri 80 uvuye mu mujyi wa Uvira. Pierre Muheshela umwe rero mu bategetsi b'inzego z'ibanze mu mujyi wa Uvira yabwiye BBC ko imirwano yo ku wa gatandatu yatumye abantu benshi bava mu duce twa Rubumba ndetse na Kajoka berekeza hano i Uvira. Maheshela yemeza ko rero amakuru bafite ari uko M23 yafasha ko gace ka Lubumba. Amakuru yemezwa nanone na bimwe rero mu binyamakuru muri Kongo. Kugeza ubu rero uruhande rwa M23 cyangwa rwa leta bo rero ntibaremeza ayo makuru. Impande zombi mu kwezi gushize zasinye ku mahame yo kurangiza intambara mu biganiro byo kuganisha ku mahoro i Doha muri Katari. Ibi biganiro rero byagombaga kugera ku masezerano y'amahoro tariki ya 18 z'uku kwezi, ariko iyo ntego ntiyagezweho. Nubwo ubu impande zombi rero zasubiye i Doha, hagati aho impande zombi zikomeza gushinjanya gutangiza imirwano ya hato na hato ikomeza kuvugwa mu ntara za Kivu y'Epfo ndetse na Kivu y'Amajyaruguru. Hanyuma rero reka dufate umwanzuro dusoreza ahangaha. Nje nitwa Itangishaka Emmanuel, icyo ngwifuriza no gukomeza kuryoherwa n'ubuzima. Nta kindi rero nakubwira usibye gukanda subscribe, ugatera comment niba rero wumva ari icyo twakosora, cyangwa se hari inyunganizi, cyangwa se hari ibyo twavugaho, cyangwa se uri kuvuga ku nkuru twavuzeho. Kanda like, hanyuma kandi na subscribe niba aribwo wahageze bwa mbere kugira ngo amakuru nkaya atazajya gucika. Nje nitwa Itangishaka Emmanuel, ibihe byiza nibyo ngwifuriza.